nên khi nhóm chung năm sớm bắt ngày nay nên khi nhóm mình kết thúc chỉ khăn đã đập bay mà chơi rung cầm thì bóng hai tuần thì bóng nhóm mình đấy chạy đập lấy tại tôi thì là cá chép này được nó can xong phải anh chán cái nào bà con chàng bao nơi riêng tên à chắc nhóm nơi riêng bóng chụp chụp này chụp chụp ấy bóng ở chân năm nắng cứ chân năm tì prem chụp lòng chụp ấy bạn bóng xây năm sớm bắt bà chỉ sớm mà chết dù chôn sớm mà cùng สมาคมกรมสัมสัมประสามกี่ดำใบสเปียมกลใช่บ่บ่าอากุลอะไรจมิสุปีสถานเพียบต่อคลุนคลาคลาอะไรอย่างนี้ใช่ใช่บ่าสบัดเมาปีแค่ไหนได้ใช่ปอนเมาปีแค่ตีมันใจมองปีมันใจนะใช่เมาในพุ่งปิงนี้ประมาณชั่วโมงไหมมาในพุ่งปิงนี้เยอะไปเจ็ดแปมชั่นนำไหมเจ็ดแปมชั่นยังเมาตั้งปีไปเดี๋ยวยังจับบัตรดกเพลี้ยมยังจับดาวชั่นตีมวยเลยเจ็ดจับชั่นตีแปมไม่มีนะถ้าเจ็ดแปมชั่นนำไหมองอ๋อยังตั้งปีประลองจับบัตรดกยังโจมหาชีไลคือลามาเรียนพรมปิงจำลองนั่งไงมองอ๋อเรียนไอกระเตยไอแดงยมไอกระเตยข้างอสุตสาอสุตสาเรียนแปมชั่นนำไหมจ้าเรียนแปมชั่นนำองอ๋อบ่าจังจังตัวบิงลุ่นนำอ่ะบ่าเอาคุณชานให้มันได้ในไอ้แค่เนาะยังอดมินสลามินไอ้เต้หรือก็บ้านยังมาพรมปิงจังยมมาพรมปิงตามเยอะประลองโชว์ฮารุปกรณ์จังนะน้องนั่งไงกลุ่มน้องคือจองมาศึกษาในพรมปิงบรรทายอยู่ดังแทนทำไมบ้านในข่อยม้อเติบยังดังแทนมินฮารุปกรณ์ได้เก็บดอลอ้อยสินจังนะยมก็ประลองโชว์เป็ดตีดับปีชอปฉันยังมันหาอุปกรณ์ปิ้งคือแต่งสนานเตียงการจ่ายวีให้นั่งการศึกษาบ้องสละคือในเลยองการต่างออกบ้องอ๋อฉันจะมีในไทยยังออกเซอร์มีนการจำนายได้เพิ่งไฟแต่เลยปกมาลัยความกุศลจราจรเนาะใช่ใช่เตียงการศึกษาการสนานใช่การหอบจ๊อกนั่นไงบ้องอ๋อบ่าจีเรื่องรอเมนเทนบ่าก็รอมีนเนี่ยปลองจอบานฮารุปกรจังบ่าคุณชานมุติดจองดังท่าสบัดเปลดายมอนเดอริทนิพนุปิ้งให้ตามเด็กผมเลือกลางไปนั่นคืออาการศักษาซิมซิงคือมันออกจำนายปีกรมกุศลเทวินิธาองค์การนั่นคือช่วยควบคุมตัวผมปัจจัยแต่ตรงตนึงการปราบปรามทวิการหรือก็การจำนายซิงเตียตาจุบการลงบาได้เทวทอตาจุงการควบคุมหมดให้ปนดับไปอุดรมิตรถึงติงไอกระซาหรือก็จำนายซิงเตียมาพุ่มปิงกระทาปบาแต่จำนายฉลาดเด็ดจะมองยี่รวมตั้งมาพนมเป็นคือยังตราจำนายฉลาดเหมือนเต้นวิปรัวในพนมเป็นเพื่อฉลาดตุ่มนิ่งคือทลายจึงในตามขันจังนั้นมองสมัยแต่การสนับนั้นก็ยังตราจูเกดายังตราจำนายต้องการหอบชกการสนับนั้นจังเอาไว้ได้ยมตัวบานเก่าทอมปีองแก้คือวิมันฉลาดในมาค่ายังบานแต่หาสับลายจึงที่ควบคุมเมนควบคุมรอยพิรอยตีนั่งไงบองก็อาจช่วยเยอะมาสรุปได้จังนั้นนะตรงเยอะก็ประมาณ50 ดอลลาร์ของมันขายใช่ปัจจัยก็มีใบปรึกเยอะใบหลังอีกเยอะจังปรึกยังดอสไลคลูนไอจังนั้นนะให้สมัครปงบดาเยอะจีเนี่ยกดปงไทม์ปัจจัยที่สุดได้คือยมอัดโยโลยปีเตะคือบองยมกอดเรียนอบรมเป็นจังนั้นนะกอดอบทอมอ้อยติดตัวได้กอดก็มันเชียมบินได้จังนั้นนะบองแบบกอดเนรีนหรือกอดทุกการกอดเธอการพ้องเรียนพ้องการยมเมาตัวบ่งฉันนั่นนะปัจจัยก่อนแต่กอดเธอการก็ประคายกอดฉันได้ฉันกอดอายุปฐมมาเยิ้งมาค่ายอายท่า30 ดอลลาร์อีกจังได้บ่าฉันตัวใบมีนหารุปกอปีองค์การปัจจัยมันบานปิงลิงมรอยพิรอยได้ยังอายกรุ๊ปตะเลกาจำนายซีซีอย่างเต็มฉันนี่ยังเธอปึงสายทับการมาปิดเตะปีบองไปเองพ้องเตอไอ้ปีเตียปีเตียได้เอาทีคือกอดซะปีเตียนี่รู้มยมตัวตัวบ้านเราไปเลยยมตัดเตียไปตัดเตียจังเต้ก็ดักถ่ายยังอ่อนลอยอย่างจังก็ได้เอาเยื่อมาดองดับมือในจังเต้นั่งไอ้มองจีรานมาวันยี่จังนะแมนไปอ่อนลุยดูยินตัดเตียอันเต้บองเลยซะตาปกนายยมกอดอ่อนนายจังเยื่อคอมเห็นเตียกอดได้ก็ได้ปนายยังโยปนังปกนายปนกอดประกอบหมดบ่อยนะ
quạt nẹt lụa đồ tịt tụi chẳng nó bỏ quạt nhảy đốm tới một đồ bỏ quạt đồ là hột và tay sắp ngay cứ lại đồ bỏ nhóm có lụa từng bờ được xà và tay ở chấm nổ bỏ quạt mình chả nè tịt tụi chẳng ngày tham là bây giờ khơi chấm nổ quạt tịt chẳng giờ thiên tia quạt mỏng quạt là phút phong phaôn riêng này tiệt phaôn phaôn miền miền phaôn tiệt mỏng chẳng quạt quạt phong phaôn nơi tiệt nó dây tiệt này con chan hay tiệt tông tân năng ការប្រាស្រ័យថាវិការឬក៏ការចាយវាយទៅគេថាតែចេះឆ្នៃប្រឌិតណាបាទតើប្អូនមានការឆ្នៃប្រឌិតឬក៏ចាយវាយថាវិការនឹងយ៉ាងម៉េចបើសិនជាកលេសទៅថាគ្រូសាស្ត្របុំដែរគាត់អត់សូវបានគ្រប់គុំមកទេតើយូរយូរទៅលេងស្រុកម្ដងគាត់ឲ្យថ្លៃសហ៊ុយឡានឯងមកវិញទៅហើយបងគាត់អាចគ្រប់គុំតិចតួចដែរប្អូនត្រូវចេះឆ្នៃលៃលោកយ៉ាងម៉េច តំពេតទៅការឆ្នៃប្រឌិតក្នុងការចាយលុយហ្នឹងគឺដោយសារខ្ញុំមើលឃើញកត្តាពីរយ៉ាង ទី 1 ភាពក្រីក្ររបស់ក្រុមគ្រួសារខ្ញុំ ហើយ ទី 2 ភាពលំបាករបស់ពុកម្ដាយខ្ញុំ អញ្ចឹង កត្តាពីរហ្នឹងហើយ ដែលធ្វើឲ្យខ្ញុំ មានគំនិតថាធ្វើម៉េច ដើម្បីឲ្យលុយហ្នឹងចាយគ្រប់ ដើម្បីបន្ធូរកម្លាំងនៅអ្នកផ្ទះអញ្ចឹង ណា មិនចង់ ឲ្យ គាត់ លំបាក ក្នុង ការ ចំណាយមកលើយើងច្រើន ព្រោះ អី គាត់ ក៏ មាន កូន ច្រើន ដែរ អញ្ចឹង ខ្ញុំ ផ្ដោត សំខាន់ ទៅ លើ ភាព ចាំបាច់ អញ្ចឹង អ្វី ទៅ ដែរ ជា ភាព ចាំបាច់ របស់ ខ្ញុំ ប្រចាំ សប្ដាហ៍ ថ្ងៃ ដូច ជា អាហារ ហូប ចុក ហើយ នឹង ការ សិក្សា អញ្ចឹង hay sao có phép đi tuổi đàn chẳng là bóng dương thơ mất lây lộn anh đã tha xong khăn chiến kê đôi chỉ ca tình ai cả xa ca sạc xa anh chẳng viên xong khăn thầm đậm nhóm chẳng nhóm trời chùm nái trời tao ơi rương nâng thông chiến kê đọc về bà tập xem xanh tiết nhưng cái thai vị ở trăm mạch anh chẳng dương cách bà thôi trong ca chùm nái chẳng là bóng đôi chìa xâm liệu một bẹp cửa tộp tay anh luôn ấy vì mình bên trì trăm mạch ấy vũ ấy dương mơ tan xa mặt phép dương này dương còn ai ចំណាយទៅលើរបស់អស់ហ្នឹងកាលណាយើងចំណាយលើរបស់អស់ហ្នឹងគឺអាផ្សេងផ្សេងទៀតវាអាចនឹងខ្វះខាតពីព្រោះលុយរបស់យើងមានកំណត់អញ្ចឹងណាបងបាទចាអូខេអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងបានគិតដំបូងគឺយើងគិតអាណាតែចាំបាច់សិនចាហ្នឹងហើយភាពចាំបាច់បាទភាពចាំបាច់អញ្ចឹងការចាយវាយឬក៏ការចេះច្នៃប្រឌិតគឺសំខាន់ស្គាល់ភាពចាំបាច់និងភាពមិនចាំបាច់តែប៉ុណ្្នឹងទេសំខាន់ជាងគេណាហើយវាអាចធ្វើឲ្យយើងចេះសន្សំចៃដែរបងបាទចាពេលចេះសំចៃយ៉ាងម៉េចទៅនៅពេលដែលយើងត្រូវការរបស់ដែលចាំបាច់អញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យយើងចេះសំចៃតាំងពីការហូបចុកដូចថាយើងហូបចុកអីកុំខ្ជិះខ្ជីឲ្យរបស់សល់អីអញ្ចឹងណាបងហើយដូចជារបស់ប្រើប្រាស់របស់ណាដែលអាចច្នៃបានយើងច្នៃបងយើងច្នៃប្រើទៀតទៅយើងកុំចំណាយលុយទៅលើវាអញ្ចឹងណាបាទហើយឧទាហរណ៍ច្នៃអីខ្លះដូចឧទាហរណ៍ដូចជារបស់ណាដូចភាកច្រើនដូចស្បែកជើងអីអញ្ចឹងណាបាទបើយើងបើសិនជារៀងចាស់អីចឹងទៅយើងឧស្សាហ៍សម្អាតវាដែរអញ្ចឹងជុំកាអររបស់អស់ហ្នឹងបងខ្ញុំគាត់ឲ្យអញ្ចឹងទៅអចាអញ្ចឹងត្រូវចេះថែទាំដើម្បីឲ្យរបស់ហ្នឹងប្រើបានយូរចាដូចរបស់យើងទុកដាក់នៅក្នុងផ្ទះរបស់ណាដែលយើងត្រូវអាចកាត់ដាក់ដូចជាកំប៉ោងឬក៏មិនមិនអញ្ចឹងយើងដាក់ឆ្នៃប្រឌិតរៀបចំតុបតែងផ្ទះជាជាងការទិញអីចឹងណាបងអូកាត់បន្ថយការចំណាយទិញរបស់អញ្ចឹងយើងឆ្នៃណាដែលមានមានស្រាប់របស់មានស្រាប់ទៅអាចខ្លាយជារបស់ប្រើប្រាស់បានចាបថយការចំណាយលុយដែរដូចសម្លៀកបំពាក់អីខ្ញុំចូលចិត្តឆ្នៃខ្លួនឯងអញ្ចឹងណាឆ្នៃមិនទៅដូចសម្លៀកបំពាក់យើងស្លៀកទៅដូចថាវារៀងចាស់ជាងកាយើងកាត់កាត់វាខ្ញុំខ្ញុំចេះដេរដៃតិចតិចអញ្ចឹងណាបាទតែពេលអញ្ចឹងខ្ញុំចេះដេរបន្ថែមបថយបានអាវម៉ូដថ្មីពាក់ទៅឬក៏អាវដែលថាគេឲ្យអញ្ចឹងពាក់ច្រើនបងខ្ញុំឬក៏អ្នកស្គាល់អញ្ចឹងគាត់ឲ្យយើងអញ្ចឹងយើងចេះឆ្នៃពាក់បាទអនឹងដោយសារកតាជីវភាពនឹងយើងគិតថាវាមានប្រយោជន៍យើងទៅធ្វើវាទៅបាទអរគុណចានមួយទៀតមិញបងលើកឡើងហើយថាអ្វីដែលចាំបាច់អ្វីដែលមិនសូវចាំបាច់ជារឿងសំខាន់ដែលត្រូវតែយកមកអនុវត្តនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងទន្ទឹមនឹងហ្នឹងតើបងត្រូវបង្កើតវិន័យខ្លួនឯងទេបើសិនជារបស់ខ្លះវាអត់សូវចាំបាច់ប៉ុន្តែយើងចង់បានឬក៏យើងស្រឡាញ់យើងយកទៅធ្វើម៉េចទៅអតេតងទៅនឹងវិន័យគឺខ្ញុំមានបាទអញ្ចឹងរបស់ខ្លះចាំបាច់បាទប៉ុន្តែយើងឲ្យអត្តភាពវាចាំបាច់ហើយវាសំខាន់បាទសំខាន់យើងអាចមើលថាតើវាអាចនឹងផ្ដល់ប្រយោជន៍ឲ្យយើងនៅពេលអនាគតអត់អញ្ចឹងយើងអាចថាយកមកផ្នែកហ្នឹងបាញ់ចែកទៅខាងហ្នឹងដែរពីព្រោះយើងគិតថាអនាគតទៅវានឹងផ្ដល់ប្រយោជន៍យើងវិញអញ្ចឹងបើរបស់ណាដែរវាមិនចាំបាច់ហើយវាមិនអាចផ្ដល់ជាផលល្អសម្រាប់អនាគតទេយើងលែងវាចោលទៅហើយការចាយប្រាក់គឺយើងត្រូវមានកំណត់
Ba. Chẳng có một khai năng ưu tòa thì dân ban mà rồi được gặp bì rồi chẳng cứ dân tạo bàn chạy trên xóm mà anh hãy tự bàn chạy lối đòi được biệp nè trở tình là này chỉ riêng rõ khái cứ dân thử ở mình phiếp xe mạc này chẳng là bọn mình bàn chạy chạy lớn nào mua với được coi dân nào thì ba. Chạy, bởi sao dân chạy lớn đọc bê ngay từ một tiết dân có chạy khóa đặc luôn dân ngó chạy năng cứ chỉ mình này hãy ở bên này mua tiết tại tôn thì năng bởi để dân khơi nó bỏ ấy dân tay ta chọn bán cứ dân ta ham khoát chặt luôn này cứ tay nhỉ đào xá nói ngay bỏ thầm ra dân đào xá dân tay nó khơi nó bỏ phải phải mình chẳng muốn khơi chẳng trẻ chọn bán nó phân tay bữa sau này dân tinh anh đang ngày nắng ngày cái đó dùng có trẻ biết lời chạy bà nắng ngày mưa là bỏ tạm online nhỉ cả lo lo ăn đều bỏ ngày nắng ăn đi dân cứ đào vì đây hôm nay thì là cứ mình thời thời đại khà và sân chi viên mình chạm bách hay mình miến đó phò phò giáo nó phải là dương miền địa chẳng đấy hay vì đây mối tiết tại tôn thì đang cam xong bà chắc nó phải để bộ miền lối cứ bộ ra thành xong mà bữa sân dương thầm bữa nay dương miền tích của dương là ai đón xong tam cùng rất này lối bờ dương chẳng nó bà tích tôi của dương là thành xong buổi dương cả tha à cam xong nắng bia chui bấm pin nằm ra cả là ngày nào cột hay dương còn ai mực hơi tha ngày nào mối dương chụp ai vậy chắc nó phải để dương tre cá dương còn lại ham một từ sau một bụng đài đài bà chà anh đang có chịu phần này mùi đài phần này mùi cứ thở tại miền tùng xòm chà tích tuổi cả đài bà tích tuổi cả đài mùi tiết bà hai chị miền cả lành khá lá dụ chùn dớ rồi có chịp xe nhận nơi lưu á cái đà ở nơi lưu tụ bây thơ ca phải khai chân cái đó sẽ chờ nó sẽ xò chà bà ta sẽ mẹp ông bồn nơi tại miền tùng mùi sẽ mẹp xong xong hay cả ta để dùng mưa khơi chả sẽ đánh sắp cúng chỉ thu tư nguyên cầm thì chờ nó sọc mẹ dưỡng mình chờ nó đọt đầu bôn bôn tư đọt đầu ca ca tư hay mật phải chúng ta xa hai khi từ nhầm đi nhầm nu y tư thôi chẳng xong mẹ bốn thôi mệt tư tâm bắt tạm này nó cứ dân chuộc cục khỉ mà bây giờ lại chưa phát đây tại tôn thân năng cao bộ bộ thì mật phê rồi còn mình cảm thấy xem xanh trắng nó bóng phần tay chuyện này cứ mật phê giống cọt đằng của ấy dân riêng mỗi khỉ chẳng ta dân dậy khỉ chẳng cọt cọt đằng vì sản phẩm bỏ nhóm này chẳng về khả năng cọt bộ bộ dân tại nhà mày chẳng nó cọt dân gặp cọt tròn chẳng nó thang dân ở sau bộ lôi chẳng tên chẳng phụ dân ai xâm rùa lại nó đã ai xâm rùng năng dân vậy khi nên chẳng có nào bông hay mình phải giống cọt cọt sôi này cọt cọt mình chỉ tay cái này nè để thay lại bị tệ hay chỉ riêng rõ khái cứ nhom miên kính chọc prạ sầm rập bài mình chẳng phụ dân mệt khơi chung cá miên bớt đây mình phải anh nói với chị chúng nó mình phải mua để dùng ai phải để sạch màn chẳng có nào bông dùng miên chỉ kính chọc prạ sầm rập cam thì chúng mình phải ưu thơ tự dưng tục đọc được là cho buổi dân với bình đấy nó về dân riêng chẳng dân còn mình trai trở này mình phải bao nhóm có cọt mình nè trai trở này chẳng nó về chẳng dân đọ cái chấp prạ tục mình đang sầm rập khai lô về nào mình phải cọt hào tới cái nào chẳng tới rồi có miền birthday chẳng tịt tuổi vậy chẳng nó bỗng đọ tịt tuổi bà chẳng chẳng miền tùng xăm mất tùng xăm lúc bay trai chỉ bao màn mình mình tùng xăm mà lớn lấy cho như đương ta miền mật phẹt miền này cảm thì vẫn có dân từ liền xong khá đa dân bị xong miền miền tùng xong là khá tập bắt miền miền pì bọn sầm đạm nhom này nhom tay là thua cái lọt màu chẳng anh thì mỗi cứ nhom sầm xong đã chùm môi nâng crom xong nâng để nhom đã chùm đốn phía rồi nào muối nay lôi để nhom từ tù bán hay phía rồi mập xanh tiết cứ sầm đạp ca chai vi tệ tôn thì đang rồi bỏ để dọn đằng màu muốn sản phẩm bây để dọn đằng muốn chẳng nào bông u tơ hoa thang sầm rập tinh ai cả sáng sầm rập tinh bỏ prau prau nơi không tệ ấy chẳng hay là sầm rập chụp chung mật phê ấy chẳng vận tải chỉ tu tớ rồi bỏ hành chẳng việc chỉ riêng rọc hải chẳng nhiều dùng một đòn việc tập này nào mùi chẳng nè chẳng dừng độ tinh tuổi bị lôi nắng chẳng dừng mở bay chạy khởi bị thầm thầm xong mùi nữa xong chúng mới cầm xong nó dân sản xong mình cô bụng non này đã được có còn ta xong xong thì tập bắt tới cao bị đám cứ phía trái nhầm xóm tam lại cái này không có xa vậy để dân khơi vì niệm tây dân thôi chẳng cái này cứ dân xóm cô bụng non cứ dân kịch hàm ngày nào muối dân chọn bàn ấy được có được bỏ ấy chẳng mắt dân tình bên tay khỏi móc nhầm bàn tự chủ đơn vị cầm xong đang chẳng nào bông
dựng bàn tới chỗ rùm khá chia sẻ mà chạy không nâng chẳng dựng miên cổm nóng dựng miên chùm này đang xây tiết tại bàn tụ bàn phí cổm xóm nắng bà. Cứ dựng bàn trăm xóm xóm đầm bay đầm ra ca chạm bà chạy cứ dựng xóm xóm hết dựng ai chạy viên ở dụ chạy rô xì ấy chẳng xem xây chẳng nó bộng nâng ai nâng bay để nhóm kết tha xóm xóm cứ miên phải dạo dựng tên bởi xanh thì dựng trăm tần xong đầm bay ở tạc cần lôi được còn đầm bay tình ấy xem xén anh đang xong bài đang về nơi tình trắng nó bọn việt miền cần lôi gì thế mình thấy ở đây đại chi chúng nó bị xe nơi cần xong chúng mới cầm xong đang cứ dựng bàn chúng này đang tẹt tôn đang hay ra một thụ tẹt tôn thì đang ca thưa ở business ấy trắng nó đòi sang nó không xem mà chạy cầm nó khi miền ca chạy ủng lệ bà chà chăng xóm đẹp ổn bàn xóm cũng xóm miền cầu non đài hay cái lạnh xóm có bồn rơi đài mình sắp đã con chú về anh em mong là đã con chú về áp xa mình sẽ bật phía nâng ai cả vì muốn mình đã con chú mình đã bồn hà xoay y chẳng ta lấy cho bài tại nơi mình con chú nó tệ đài nơi mình tích tôi dẫn anh ở đứa thai dương tùm lọm chẳng chờ tận đạn cả ớt có ớt này đã tích tui vậy nè mình đã lưu thông chưa nhưng như đạn chẳng chúng cá bờ bởi dân miên con không môi được có miên bồn miên con có việc chia cả bằng hai nhau phụ quạt chạy đà phụ ấy về để thầm đang cũng không biết còn ai khi cầm phiệp dân thử ấy cứ quạt thập chạm màn lươn chẳng đổi lại nó về để dân xóm chẳng cứ quạt nó chạy được luôn này đội nhôm chẳng cứ nhôm chạy tham ở bụng đà nhôm đà còn xóm bị đám còn xóm nằm bụng ở xây chẳng nó bỏ dân khơi anh chắc nhưng chưa đã tạm từ miền mà rồi pi rồi cái đấy dân dân miền bông ở xây bao giờ tội tội bông lái có mẹ thông dân từ dân che tăng pi nâng màu chà nắng chỉ cao bông riêng chà mình này thà cô xa dân có tờ lọp miền vị thị sản xăm mà còn thà vị thị xăm cái lại nó xem gì nè chà cả nắng được mình toàn miền thì kia từ lúc từ lý được lâu ấy nào bông bà dân xăm bài crom cô xa tụi chẳng là te chẳng á bà xin nhập ông môn mừng đặt xong xong nó bọn kết từ lời ấy tì tăng cái lại xong nó bọn kết giang mạch là nhóm dạy rùm tới nhóm kết bị phép nghi sử dụng đại bì vua bè đại dân xóm thậm đá dân có trách ca lôi nâng màu bênh đầm bây pra chẳng nó bọn bởi dân xóm là thì nghe kia về riêng của bạn đó đòi xa dân xóm chỉ liệu cái nạn tích tu gì dân ở mình chỉ prạc khai xóm đôi kê mà đón một phai xam sắp rưu con mà rồi lại thì dân xóm chạp đá bị pra mà lá đọc bù lá chẳng nơi cái lãnh cổng xong để nhóm chia sẻ mà chắc rõ thay nắng cứ mình càng nghe sử dụng cả đọa lôi đài chẳng nó bỏ hay ở sở bà tập hiếp dương cứ ở đời xa dương chia sẻ mà chắc nâng nắng dương thọp qua bộ quát á buồn máu quát có chia ở sở ông ca cho mỗi bộ nhóm đài chẳng nó chẳng mình hay dương mình tầm đục chật tờ lớp như tầm bình tầm máu chẳng nó bỏ hay chúng bố tí tăng có nghe sử dụng đài bởi xa nâng mình đồn nâng chẳng dương chong tệ tôn quát chong tại chỗ rung cam thì bên đây chợ tiệt này chẳng biết chẳng ai dương chừng này pê chả này chắc nó mong hay gì rung tới căn xong nắng ở đây là tầm khánh cứ chừng này đằng của ấy bây giờ xong là thì này kia cứ giờ mình chừng ở ban chừng này đằng ấy thì mà tan xong ở nơi cầm xong cứ dương mình chừng này đằng rồi mình cá chạy đồng lệ vì việc không ăn sen chẳng nó mong quật mò bằng hai dương mò bằng riêng dương chẳng tới anh nắng chụp hai mươi để dương riêng sâu dừng vô tới đạn ở cái lại xong đẹp ổn bàn đạn nứng tới tu bàn ca bắt đầu bắt đà thay phong bắt đạn từ nhiều kia còn bàn vô tới đạn nó ngay cả bàn vô tới đạn lang ca prại chẳng cho cái lại đẹp ổn xong bài cho bọn nó mình ca prại đạo thế nhiều lúc tới cầm nó còn từ bậc ca bàn mà đọc về lớp phải pi chăng mình chẳng từ bốn cứ ở toàn miền này cứ dừng xóm tập bất công nó đi cản xong bao nhóm mình bên trong ban cà phê thì vậy để nhóm trong ban cứ chúng này đang tại tôi đang cài lên sốt xem xây cầm năng trái ngắn nào bông năng chi bây giờ thông để dừng tất cả tầm mà cà phê thì tôi bây giờ mình chỉ chán để buổi lôi dừng tịt đài chẳng ngắn chả hay nhận xong là không miền mà chất cho rum chờ này tràn tàu bông mà chất môn đồ bốn đôi chỉ tịt tề đập pe ta du du tới chập đam là ai học thầm nè ai chập thầm nè ai chán cái nào bông bà chà hay miền kiện này miền đây nè mở cả khó thời lùi cả cãi miền bông gì đúng cái thời ca chập ba lọ không năng chán cái nào đôi nơi thì nè kia đây chán cái nào việc tha tới cái là dừng xong cái kết cu cái nốt tốt nơi ở vây để dừng đã man man
chẳng dân xây mà nấy cái nốt tam này thay còn miền ở tại tôi bây giờ xây chẳng còn miền cao bạn này vì bữa mà chắc đã có thua nên nó cứ ở miền bạc hai chẳng lôi đẻ tha đại dân ban mà bị cầm nó cao bạc bên này nước xây cứ trong miền cao bạc thì tôi chẳng cứ dân trời áp hoa chấm này nó cứ nơi không cầm nó chẳng dân ai vừa xây tiệt làm bậy thì chấm ra không cầm nó nữa bông bà สมาชิกเนี่ยចូលរួមសំជាមួយបងពាក្យច្រើនជាអ្នកណាភាគច្រើនជានិស្សិតហើយនិស្សិតហើយអ្នកធ្វើការតិចតួចចឹងភាគច្រើនជាយុវវ័យចឹងតែយុវវ័យហើយអ្នកមកពីខេត្តឬអ្នកភ្នំពេញអ្នកមកពីខេត្តពួកអីអ្នកមកពីខេត្តច្រើនពួកអីហ្នឹងហើយបងពួកអីក្រុមសំហ្នឹងអ្នកដែលបង្កើតហ្នឹងក៏ជាសិស្សអង្គការកម្មាមីកងដែរ អរចង់ជំរាបសួរបងប្អូនបន្ថែមមិញបងប្អូនលើកឡើងថាបងមានសន្សំមានទៅអញ្ចឹងនិយាយពីប្រភពប្រាក់ចំណូលវិញខណៈដែលបងប្អូនកំពុងនៅបន្តការសិក្សានៅឡើយពីខាងដើមលើកឡើងថាមានបងឯហ្នឹងជួយខ្លះៗក្រៅពីហ្នឹងបងប្អូនអាចធ្វើអ្វីផ្សេងទៀតដើម្បីបានជាប្រភពចំណូលក្នុងការបែងចែកទៅលើការសិក្សាផងការផ្គត់ផ្គង់អាហារហូបចុកប្រចាំថ្ងៃការស្លៀកពាក់អីជាដើមហើយនៅដកខ្ទង់សន្សំមួយចំណែក ពីទៀតនោះបាទបងប្អូនមានប្រភពចំណូលណាខ្លះអាចធ្វើមួយបានតែប៉ុន្តែការខ្ញុំពេលខ្ញុំរៀនហ្នឹងគឺខ្ញុំអត់មានពេលទៅធ្វើការអីគេទេដោយសារតែយើងរៀនមួយថ្ងៃអាចថា7ដល់8ម៉ោងអញ្ចឹងណាបងហើយដល់ពេលយើងចេញពីសាលាគឺយើងទៅរៀននៅមណ្ឌលទៀតអញ្ចឹងស្ទើរតែមួយថ្ងៃប៉ិញហើយយើងមានពេលហើយប៉ុន្តែហើយប្រាក់ចំណូលដែលខ្ញុំបានមកពីអង្គការមួយខែ50ដុល្លារហើយបងខ្ញុំ ក៏ឧបត្ថម្ភ30អញ្ចឹងអាចថា80អញ្ចឹងខ្ញុំជីទូទៅពេលដែលខ្ញុំបើកប្រាក់ខែភ្លាមគឺខ្ញុំតែងតែដកដល់ដុល្លារដើម្បីទៅសន្សំហើយ5ដុល្លារទៀតគឺខ្ញុំទុកសម្រាប់មិត្តភ័ក្តិឬក៏ទិញរបស់របរអីចឹងណាប៉ុន្តែជីទូទៅជីរៀងរាល់ខែខ្ញុំមិនសូវជីទិញអីហ្មងគឺកម្រណាអញ្ចឹងហើយបានខ្ញុំដកតិចតួចអញ្ចឹងហើយមិត្តភ័ក្តិខ្ញុំក៏គាត់កម្រនឹងការបបួលដើរលេងអីចឹងណាបងដោយសារយើងនៅរៀនយើងរវល់ទ
tài mình ở chẳng tới việc sao miền pê dược đa lên cầm sàn đá nó mong ba chà bên chẳng cái chọc lùi nó có việc à chặt sợi chấm nai từ phải xoay chè chè đá mà ngày nhớ lắm chấm nai từ lúc ca sắc xa tầm đó sập hơi chỉ phải cứ sập hơi nó mong thầm đá bây giờ riêng từ bốn cứ dương chấm nai từ lúc ấy cái sàn ai thắc tung pram mơ này đá nó mong chẳng cứ bên nó quay lôi dương kịch mơ hai sắp hay là tam sắp cứ dương trâu ban chạy từ lừa tiệt chua này bà tiệt chua dương thà mặc hai mặc hai pram từng kia từng ấy chứ mặc hai ha sập nứng đà ông ca chua nứng cứ kê sờ rộp từng từng lại gì tiệt chua cái đấy thay ha cái đấy cứ được không cái chồng nằng nó ngày bông cái ao dương thay ha tập bay là nghĩ gì chẳng bay là nghĩ dương từ nhầm không đồ tại bay bơi dương nó sai luôn này hai tiếc dương nó sai luôn này nè và đây dương nơi chỉ được ông ca chẳng cứ ca chua tiệt bò dương nơi kia tràn chẳng việc sâu chấm này tràn này chúng cá dân ăn trên này từ đó tết khác sam sấp tầm phải pram là bạn đang ăn bông việt tra này bây giờ nói như tra chẳng bên đây từ lấy ở trong bụi nhom nữa cứ trầm là một phải phải pram này thì nhưng cật lơ ghé cật lơ ấy chẳng nó mong bà hay ôn điền phải chấm bón chia ở sốt cà rây chẳng miền tây điền ấy xe để thời chấm này lùi đã thế ăn thì bông nhom điền ta nó sẽ còn một này nhậu bán điền ấy xe thì bà chẳng dân chấm nai từ lâu ta ở đây dân thực xa đó thằng ai chẳng nó mong con chàng hay mùi tiết đá ở dân thọp lừ kinh giấy á dù chôn khá có thà để xa mình đã ra sẵn sòm nắng để xa còn miền chìm nổ đạch hay mùi tiết dù chôn khá khi dô thà bụng mà đài kì thủ thi hay chẳng kì mạch sòm mẹ xe bốn bốn chôn khơi nhàng mạch tâm bất xâm lập nhóm tụi bây ta còn mình chèn xóm rồi có ở bông mà đài còn miền bạc chán còn ở chèn xóm còn mình chèn họ bỏ còn đây bụi còn toàn tùm lọm chẳng cái nào bông hay nào mối có còn ở thọp chụp hiệp lùm bạc
Ủa ấy dân có thọp ta sửu là hốt, có thọp ta miên prạ chai bình đai chẳng. Cứ có đọt tầm lọ bì, có đọt đai, ọt đai khoa khăn chẳng á. Hay thầm rạm niệm đai có miên prạ khai tích, rồi có miên trầm nấu tích yên chẳng á, có đọt trên xóm. Ta bật tới dân cua ta riêng xóm. Vì vô dân anh ách mơ khơi nhì. Tháng ngày nào mỗi dân miên đồm ra ca chạm bạch yên chẳng á. Ta bật dân đọn xóm. Trâm tàn tình tụi này lôi để dương miên chẳng nó ưu thọ thà. Dương dễ tiệm một hốt mặc hai dương ban hạ sắp. Dương đọ tập ra một lần xóm. Có bài này dương tùm lọc á, dương riêng một cà tùm lọc khôn anh. Mà đoàn tình chẳng nó bê để dương miên bạc hai chán. Dương chấp đàm xóm chán được khả nhìa. Chẳng bình xanh dương ở miên tùm lọc năng tế. Cứ miên này thay tụi bê để dương miên bạc hai chán như ná. Còn nó chạy ở đây, cứ dương miên xo lên. Hai chồng buôn này đây, còn miên vĩnh. Còn ăn chèn xóm, còn tùm lọc ta chạy lôi ở bông một đài chẳng. Có cót cua ta đến xóm này vì vua nhưng còn ai sẵn khâm ta lỡ bông bật đai từng sông ngày tháng ngày nào muối ai chỉ vật cam quát rưu có sản phẩm bó quát ta chỉ lùng bại chẳng nó bông quát màn ai phút công dân là hô tì hay thua dương nướng chai chi chi đời xa ta bông đai có miên lùi chả năng chẳng nó đập bê chẳng hai bởi sân chỉ có miên lùi chả năng bông đai có đòi chả năng anh đang chỉ đường là ao bơi mà dân thì quạt sóng miền hạ quạt ban lôi tràn về quạt ban lôi tràn chẳng quạt ai từ liên sốt bậc thang địa tông năng cát vừa chỉ bậc cam rồi cò thua ép xây này cất tham miền bị giàu chẳng nó mỏng bà trẻ trong bậc sân chỉ nhẹ đã dù bị chôn đã miền lạt hiệp từ tuổi bàn chìm nổi tràn pì cầm cổ xa rồi cò pì na pì này mau can tràn cò trời tài sản sòm đài này quạt cô thần sòm tam lạt hiệp quạt này trẻ mỏng bụi đập bay công an chẳng công an này công an bụi dân mệt khơi nhỉ chúng ta bồng lại bao dân còn chưa mà bụp tới chúng ta đập bay dân tụm lọp tại trái trán đập bay tại dân thành hiệp mui để tha dân chập đau mà riêng sọt á bóng bà chẳng dân bụi bạn mình tên dân cứ tụm lọp bật bàn mỏng dân tụm lọp bật bàn không ca trái bị thọp trái trán mà trái thì chẳng cứ tụm lọp bật bàn này chẳng đội nhóm tụm lọp trái tích tụi bay tại nhóm minh lôi trán nóng đáy cứ nhóm tụm trái tích này bụi dân tụm lọp trắng nó mỏng bà hay tụm lọp xòm chà tụm lọp xòm bà vót bà ôn chập đam xanh xòm mà nâng tăng pì pê nà mà tăng pì buồn phèm chân năm môn đà để dân châu chia sẻ mà chật cầm xòm nó được có pê nà tệ tôi rằng càng xóm nhóm chèn xóm tăng vì nhóm mà dụ đập chân năm bà tăng pì tụi mà bụi ấy ai càng xóm nâng nhóm xóm tam ở bụng này nhóm chắc nó khơi gọt đạn dương chê ta đã tam gọt từ đập bay chân đất đập bay dân không mấy tham bận đá được miên lôi khăn đai mà pon pi pon cứ dân sợ ba chân đồng tiền của dân thọp tại miên lôi mà rồi pi rồi chài chẳng á mà ao ấy đập bay dân miên lôi chân nhưng cứ dân sợ ba chân thì mỗi đập bay dân xóm thôi dân sợ ba chân bàn tay nhưng ở đằng thè xóm nắng đầm bay ấy nè pi khuyên mấy giờ tam đằng thằng xóm đầm bay ấy nghĩ đúng tam còn và chà đó đập đập bay dân chơi thần xóm là hồ chân tát ba mẹ nhóm quật nè lụa đôi chẳng nó còn ao dương lụa ấy chẳng tới có tha ao dương vô lui trên này từ dương vô trên này tít tuổi chẳng dương miên lui trong này chẳng cho tầm xong tít tít tới hay đập về ta lui nâng để dương xong bán cứ dương tinh sầm điểm bịa bê cho chân em nè ngày về thầm đá cuốn không mấy ở tập về bon tiến cứ đào khả ao thầm mày nè ngày vô lui trong này tập tinh cứ sập ba chân mỏng hay vừa tập mon tiết cứ nhâm chập đào chơi rồi lui trong này mỏng nó bị không mấy nhôm thọp đào bè tập côn bè ấy lỗi chẳng là sao chỉ hiệu của xa đà đào bè chẳng tới dương đăng thang ở vây để dương prang rố ở vây để dương trong tập ban mặc pon pi pon cứ viên lục bạn mình tên nhưng chẳng hái đào bè chẳng dương đào bè dương cất tha ơi lối viên và bạn rồi mình tên chẳng thua dương cất tha ở vùng bãi dương có đôi khi như này chẳng dương mình cua chai chia chia gì ta tìm muối ta ta điền xóm tí pí dương ta ta chết thành xóm chạy chui cận mình thôi trong cửa xa buổi ba mẹ nhóm con miền bông phôn chờn miền côn miền côn chờn chẳng nào bông đặc biệt miền này tập ông miền bông phôn chờn ba nẹ bông ông ba nẹ đặc biệt chẳng tới tập bay chạy chờn đặc biệt dưng ai thay dưng chui cắt thôi cắt có thu cầm láng cọt đài hãy coi mau tiệt chẳng tới chập đau miền lùm nâng tại tô tại đăng can sóng ấy chẳng bông đời sao dưng sóng nhầm trong riêng này chẳng nữa nhầm sẽ làm ca sạc sàn tên nhầm xong tình dập hơi tên ấy chẳng ta thấy nhầm đặt nhà chật nhảy đúng tăng vì tội tăng vì nhóm ở dụ hai bởi buồn đọc nhầm đặt nhà chật tha nhóm ớt tròn vô lôi mạng ba cha vậy bộ dân thật lọc đạo bè tự cuốn thật lọc rô lôi tí tui chơi chẳng nữa đạo bè chẳng nhầm đặt nhà chật tha ớt tròn vô lôi phụng nái không riêng không ấy chẳng ta bàn nhảy đúng qua nhầm riêng là bà thăm
phía chân ban lịch mùi chẳng á, từ tôi nằm quan ấy chẳng tới, nhưng ban có đồ chơi sập hơi chị ấy chẳng tới, rồi thay tình, nó ngày bỏ rồi thay tình, hay miền cả miền ấy chẳng vậy đúng ba mạ nhóm, ở cọm sao chừng này lấy nhóm mẹ, đang chưa về để nhóm sập bài chợ thấy dương chợ thành xong, hột đo dương mà riêng nó bị chia lái, còn dương nó tùm lọp rô lôi đè, cu ruột cu ấy lụa chẳng á, chơi cu ruột lụa đi, cu ruột cả nắng không biết mê nhưng cu ruột nu lụa. Mà sẽ lạc pram rồi. Bà. Nhưng cục pin pin sẽ lạc mà rồi chẳng hạn. Bà. Chà, nhưng lộ trên anh thì tôi hay dân tục lôi khuôn anh xong mấy chẳng tầng. Bà. Chà. Tạo mò mà riêng là con mình ấy có tầm lọng xong chẳng là hồn. Ờ. Bà. Chà. Vì đúng cứ dân ạ chùi xâm ra bằng tục cụ xa bạn chơi mình tên. Chà. Ờ, con chàng. Mùi tiết xâm nhập bà ôn dô tha. Cả đại dụ chân miền tầm lọp chết xong xong lùi cả rồi có cả bay chạy cái chọc thả vi ca nâng bàn xong xọp bông cực thơ ai nâng miền bà giàu ít khá xong rạp không chỉ bật bỏ gọn rùm thằng bông phong dây dì tu tử mà tệ tông thần năng ca bay chạy xong rạp dụ chân bay chạy không càng xóm cứ gọt chùm đánh chả năng tên thì mỗi cứ gọt chùm đánh bay về lìa mộng của trong cận hà bởi sân là dương miền lôi chả năng dương chú chí ấy. Ờ, bề thì dân miền lôi chả đánh cứ dân đào chả đánh. Tại tôi nóng bề với lía cứ quạt chẳng này, bề với lía ưu tà hoa thả. Miền lôi chả đánh ngày nay chứ cứ quạt tà sọc hình này. Chẳng chị sẽ đánh cứ nhóm khơi hình chẳng, xong bây ta mất phẹ nhóm có quạt thuần chẳng này. Ở tà bác bạc hai bán cứ tàu mộng. Chẳng cứ quạt tà tinh đi tinh nô quạt chẳng này, bề lê chẳng á. Chẳng này tiền bê, chẳng này tiền lùi. Nó ngày đó bê dân chèn sóng. Nhưng ở trong này bê với lía, hãy lôi cơ chú ở trong này đã. Hay nam mối nó bây để quạt tinh như vậy ở văn rồi có xâm liệm bịa chẳng chẳng có khát bây xâm lạc quạt đây vô quạt tinh là quạt pra chẳng quạt mình chùm rơ chẳng nó bây quạt tinh nam đông đó cứ quạt chùm rơ chẳng nó bóng quạt nơi lâu nơi tròm ăn chay nhắn dù chứ đang cái dùng thời chẳng mong một thẻ nhóm quạt bật đăng hả quạt chẳng rồi mùi nà chẳng hả bà mình chùm rơ chẳng tê chẳng hả nâng ngày hai tí bí tệ tao năng sổ hiệp đài vô bì dịp này trong mùi đấy bóng búa nó phải là dân miền lôi chán cứ dân chai tam đồng rơ ca tam clean mỏng hả bóng chúng ta dân tinh ni tinh nô hộ đó dân nhằm ọt chạy kết đây chẳng này ai làm cái lỗ làng ấy đây bóng bà vừa nãy cái lá còn miền lôi chán còn nhằm chào mỏng nhằm khơi như chẳng phải là dân ở sơ miền lôi dân chèn sóng dân kết từ lơ ở bóng nào để nhằm tới sọc xâm rập sọc phiếp ở bóng nào để ọt phải gió nhưng mà vậy nó ăn chẳng này bóng. Mình bọn lực lang thà càng xóm bởi dương bởi được bị tụi túi bởi khá dương ọt biên cầu mà đo ngày bản thái vì ai chui dương bản thân này chứ nó bởi đẹp bọn bàn mà đo thân nạn này rồi có cầm rật này xin nhập ca dô khơi mà bọn thà ca xóm xóm trời tại miên cầu mà nón rồi có còn là chạp đàm tùm lọt xóm bàn hơi rồi có dạng mình chào bọn càng xóm cứ dương trời tùm miên cầu mà nón bộ ấy bởi dương thở ấy cứ dương trời tùm miên phản ca nông chì bật chẳng á bọn dương con thằng sơn xong đầm bay tục tật lôi đầm bay ban tất cả prati tuyết cứ nơi tập ban nằng dọn bên can thì nó về để dương nằm ra ca dược đỏ chai vì vẫn bị o mình từ đây chẳng ở không can xong cứ mình cùng nón tí mũi nhom ở dương anh dậy sang anh thay dương chập đầm bay tay như là bò trăm bạch ấy chẳng nó mong anh ấy cứ ăn tập hiệp tí mũi phía trái nè đèn xong cứ quạt cật khơi đường nằm buồn kể chẳng ở về để nhom xong cứ nhóm kết hai nhóm đầm bay bầm bay nằm ra ca nó về là cốt á phim chẳng bạn bao dương chẳng dương ai tập tia lôi ở ba mẹ dương mang phim phim ấy một thằng bạn nó về để dương riêng chọc cho có phim cứ mình ha chỉ vật bao dương cứ dương chỉ nè cục cầu ngày ở vùng bạn ấy còn mà đang thả dương mình càng nghe lo đứa có càng nghe mình lo cứ còn đang thả về dương riêng chọc mình đã khai còn thấy khác còn cận chẳng á nó bỏ tay cho thằng khâm bị dương với nhá chẳng nhóm kết hai cần sao bao nhóm tí muối cứ nhâm đầm bay tên xong phải rẻ ấy chẳng là bọn đôi chi mà tô dương thời ca nâng ngày mà tô rồi bỏ ra ra xe hai tí bếp thành ca tí bếp ba nhóm cứ sẵn thấm ai tha tệ tôn thành đằng ca ở rô xì đài của lỡ nhóm ở tân miên cầm lịch nông ca rô xì chả này phần ta nhóm kết hàng ngày nào muối nó về để nhóm mang riêng sốt bị vía nhóm mình chỉ mẹ đăng khăn ca rô xì nó về để nhóm chọn tờ rô xì chắc nhóm ai vô lôi nắng tập ra bà bàn anh em cận chẳng á nào bông cho xem hiệp đẹp ôn sơn sao màu bao màn chín năm còn lắm nó thọp miên bọt bị sao đấy thà lui đẹp ôn xóm bàn chui ôn nương hương ấy mùi đẹp ôn nước sơn màn đo rồi có ai thì chỉ cá tròn chạm mùi ô công tập bàn lui nằng này
miền này miền thọ bạn tập bắt việc vận chuyển thông đông mấy vùng sản phẩm nhôm với cứ về để nhôm xóm cứ bị ai tinh là bóc ra trăm bạch đôi chị nhẹ thu sắm đấy cứ nhôm lôi để nhôm xóm hôm nay chắc nó bông bà cứ việc sản phẩm sản phẩm dương phụ dương ta tập ra việc tập bay liên xô tập nhẹ tập nâu ấy chắc nó bông vô ăn xóm nắng cứ vô mình xóm ăn phim phim phụ dương dương đọ mà đong đập lá chung cáp trăm là phụ dương mệt khơi như vậy khi nào dương ta lơ lơ bị trăm khai chẳng nó phải chẳng tới trong tập ban rồi cứ dân xong dù hiện tại chà bông chẳng nó phải nhầm xong tới nhầm xây lỗi không cầm năng mò thì tôi vô vô một thay với nhưng mà tại vì chẳng nó bông hay sắm ngay chập đam ở miền mà tôi chẳng còn là ta đi đây là ta khoa sắm ngay nó chụp bị mà tôi cái mà tôi bóng sậy cầm à thế ở mà tôi bóng sậy nhom chàng chàng cắt cắt ao dương chi sân chạm chạm bay mới lối xong còn đấy hay là mình xong xong còn đây vậy nè bong xong tít tít thang cầm rung khai năm cái này xong còn xong còn đây à chả à cung chàng.